Mwaswera bwanji, mwaswera bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Iyi tiyankhe mwachangu. Ya. Ndinatulutsa video yomwe ndinatchulapo dzina la mayi Trifonia Mpinganjira pa nkhani zomwe za trenda 2 weeks iyi wiki iyi, not 2 weeks, Zokhudzana mnyamata waja amene ophunzira ku Mzuzu University amene anamangidwa chifukwa chonena kuti amaganizidwa kuti anatsegula account mu dzina la mayi Trifonia Mpinganjira, Facebook account. Ndiye zimenezozo mayi Trifonia Mpinganjira zikuoneka kuti anthu amene amatsegula ma account pomafanizira kuti ndiwowo zinawanyasa. Okay, ndiye ena amanena kuti a Cliff mwangoyilankhula mozungulira kapena mukuopa kuti mumangidwa. Sindikuziwa kunena kuti funso limene loti ndimangidwa labwera bwanji. Okay, koma chomwe ndikuonapo pa makomenti amene mwandiuza kuti ndalankhula nkhani molambalala mayi Trifonia Mpinganjira mosapita chindunji, one, pali anthu ena amene afuna ndibwere pano ndilankhule monyoza mayi Trifonia Mpinganjira pofuna kukwaniritsa zofuna zawo, ponena kuti iwo amafuna kuti mayi Trifonia Mpinganjira anyozedwe. Kagulu kena ka anthu amenewo. Ndiye pali kagulu kena kamene kakuona ngati nkhani ndikuithawa, ponena kuti afuna ine ndikanyoza aone kuti kodi mayi Trifonia Mpinganjira atenga action yotani kwa ine. Kagulu kenanso kandani kodi ka anthu. Ndiye ine ndifuna ndingoyankha ngati no Cliff Chinyama. Ine sindimatulutsa nkhani pofuna ndisangalase kagulu kena kandani kodi ka anthu, kapena ndikamalankhula za munthu ndimadziwa kuti pali anthu ena amene munthuyo amakhala naye udani, ma haters ena apadera, ndikalankhula chinthucho chiwasangalasa. Ndimadziwa pali kagulu kena, koma sikuti ndimalankhula kuti kagulu kamene kasangalale, ayi, koma ndimangolankhula mmene nkhani imene ilili. Ndiye panopa ndifuna ndipite chindunji pa nkhani ya mayi Trifonia Mpinganjira zomwe anapanga zija, mosafunanso kusangalasa munthu amene ali ndi ma haters ndi ndani kodi ndi mayi Trifonia Mpinganjira, mosafunanso kuyambana ndi munthu amene amayamikira mayi Trifonia Mpinganjira pa zifukwa zomwe iye amapeza kwa mayi Trifonia Mpinganjira. Koma ine ningoyankha ngati mmene ningoyankhula ngati mmene nkhani ija ilili. Nkhani ija mukayimva ndi yomvetsa chisoni kwa mnyamata uja wa zomwe zinamuchitikira zinthuzi, komanso nkhani yomwe ija ndi yochititsa manyazi kwa mayi Trifonia Mpinganjira, chifukwa si nkhani yoyenerera kuti mayi olemekezeka ngati amene ujayo, mamuna ache Khumutcha amalemekezeka mdziko muno, azikatchuka ndi mbiri zonyasa ngati zimene zijazo. Kwambiri zimene zijazo zikuonesano mmene Trifonia Mpinganjira alili kufoka kwake. Wina aliyense amakhala ndi zinthu zofoka komanso zina zojeni zinthu zina zake zochita bwino. Mbali imene ijayo ndi zofoka za Trifonia Mpinganjira, zomwe zili zinthu zosachita bwino. For one, ananena kuti afufuze kunena kuti kodi anthu amasegula maakaunti pa Facebook kufanizira ine, chomwe chimachitisa chidwi kuti akamasegula akaunti pa Facebook apezapo phindu kapena ma scammer abera anthu ena ake, chifukwa ndi chani? Kwa ine nditha kuona kuti mayi Trifonia Mpinganjira akamapereka zithandizo zawo always amakonda kuziyika pa air pa zifukwa zomwe iwo akuwozerani kodi akuziziwa, kaya anthu atame kaya atani, koma zimakhala amabwera muzina la chani kodi la zithandizo. Ndi akamapangapanga zimene chamaponya pa Facebook, awe ndapanga zakuti, ndapanga zakuti, ndapanga zakuti, ma scammer nawo amapezerapo njira kuti ine nditakhala ngati kuti ndine Trifonia Mpinganjira, ndipange create china chikhala ngati nzikhala ngati ine ndine Trifonia Mpinganjira, ndiye kuti nditha kupeza, nditha kukhala ndi access yobera anthu ena. Choyambira mayi Trifonia Mpinganjira asanapanga against munthu amene wasegula account pa Facebook kumafanizira kuti ndiwo, anene kuti aunikire zinthu ngati zili zokuti zimenezi. Mdziko muno tili ndi anthu ambirimbiri amene amathandiza. Ena samatani kodi, samaziwikira, koma zithandizo zawo zimakhala zikutani kodi, zikugwira ntchito. Sapostaso ayi. Ine ndikanakonda kunati Mai Triephonia Mpinganjira achoke pa social media, zithandizo azipitiriza mmene amatani kodi, amathandizira muja, Amalawiso amanyadira. Koma pa social media ayitanipo kuti achoke, asamaposte zinthu ngati zimene zichazo ku akaunti kuti ndapanga chakuti, ndapanga chakuti, ndapanga chakuti. No, zimene zomwe zikuchitisa kuti achinyamata amene amakhala akutani kodi, akusowa zochita, maganizo amakhala ofuna kubera anthu, azibwera pa social media, pa Facebook account azikasegula kukhala ngati iwowo ndi Mai Triephonia Mpinganjira. Lero zotsatira zake ndi izizi: anakazunzisa munthu wokuti sizikuntani kodi, sizikunkhuza, mwana kuti amusongonezera tsogolo lake. Amapita kusukulu kwache mwa umphawi, mosowa chithandizo. Chidwi chake china chongofuna kuti apeze chani kuti, apeze chithandizo. Lero zinthuzo zinambweresera mavuto chifukwa mwanyi mavuto anabwera chifukwa chani? Mmene iwo zithandizo zawo Mai Triephonia Mpinganjira amaperekera, akapereka nkumazipanga chani kodi, makaziponya pa social media. Mukana andi ndikunenesa pano pande kuti mosatengera kuti ine abwera pano kuyamikira Mai Triephonia Mpinganjira, ndifuna ndanena kale kuti ine ndimangoyamikira chinthu chabwino chomwe chachitikacho. Choyipaso ndimabweranso ndikutani kodi, ndikudzudzula choyipacho. Ndiye andi sindingasekere mosayang'ana kuti Mai Triephonia Mpinganjira atamva video yangayi kapena angapange chani, angapange chani. Ndithanena kuti mchidwe anapanga amenepo mayiwa ndi wotani kodi, ndi wopusa ndiponso ndi achitsiru. Choyambirira ayambe kuganizira uchitsiru wawo wamachitidwe achani kodi, azinthu, then azipanga against anthu, osati azingoyang'ana kuti ndi chakuti chifukwa chokuti nditha kulangira wina wake, basi nkumagwiritsa chimene chakuti atani kodi. Uchitsiru wa namba 2 kubweranso kwa anthu amene ndithu amene timanena kuti atha kutitumikira, like ngati mapolisi athu, makhoti athu, kumafuna kumana kuti akatumidwa zinthu zopepera ndi anthu ngati amene wapogwiritsa ntchito ndalama ndi kumalolera kumapanga zinthu ngati zilizo kuti zimenezo, ndiye kusakonda dziko. Chifukwa polisi imene chaya inabwera chifukwa kuti isamalire amphawi, isamalirenso anthu olemera. Mabwalo aja asamalire, apereke chilungamo kwa anthu olemera komanso kwa anthu osauka. Koma chifukwa cha ndalama amafuna kuti azibakira anthu amene aja, ndiye amapanga ziganizo zotani kuti, zopepera, zopusa, zofuna kumkomedwesa chisiru chicha. Pole apapa ankalije na polisi awapo mulanga nyamatayi ankalemekeza chisiru china chake chifukwa choti chili ndi ndalama, chifukwa amatani kuti, amamukwenya mnyamatayi, zomwe zinthu sizimayenera kukhala chani kuti, sizimayenera kukhala choncho. Oiniwo ndayankha. Ine sindimaopa china chilichonse. Pachilungamo ndimalankhula mosatengera kunena kuti chinthucho munthu yachilandira bwanji, koma ndimangolankhula chinthu chomene chilili.